El ovejero. A Progreso de Llama. Yo hace poco tuve una confusión. Yo pensaba que era de Jalapa todavía el ovejero, pero que no. Entonces aquí está usted el Parque Central. Vázquez, salud. Yo aquí el ovejero. Y anteriormente. Ay, yo veré tu pierna cruzó. Nunca me ayuda. ¿Vos te acordás que te di? Oye, la negra, grabame. Ahí con el dedo aquí. Vaya, estuve ya. Ahí, Mayrena. Más que ir ahí, cruzarlo, pues. De micos tienen ustedes, ¿no? Hasta ustedes les quieren arreglar. Ay, Alito hasta se sorprendió. Ari, vení a TV. Por ahí sí, sí.